It's a back on another episode of Equation baba. Namhlanje ke siniphathele i-top 10 yeXhosa Wave content creator. Bathi ngubani kanene bakwazi ngoba ngubani wena mfethu? Kheta Leeds, lisana mkhonqa Leeds. Eleskela. Kondithi banilaza eleskela man. Okay, sure man. Yeah man. Okay man, okay ulisanda mkhonqa udume ngoba yena ekuse wenza i-content like ekuse ufani funny content oyalantu pha ku TikTok. So wena bhuti wami wena kangixelele ba intoni eyakukhuthazayo se wena uqhubekeke nokwenza nokuhlekisa abantu, ukhipha abantu be-happy like ekuse ube busy le content yakho. Hlekisa abantu man, hlekisa bani mqabone content ibethayo mna kuse like yathanda 30 way man, 30 way ibona inyani nje ubonza wena mhlawumbe lithi abazali yabona azibazama uthathanga wenza zawe man kuseyabo qha okay way yanenza nenza content yabo like qale ngo 2023 na qale ngo 2023 na bolo yo boreka mosmosanseli man cha yabo so ezawe ke ngoku qoma namajamon sibethi content saqala nge-account bona siba yi-3 yabo ngangenafoni ngela xesha ngoba nefoni ba 2023 ngoku abet ame content bona sendela oh 20 like nanyuna bona kama bethi masibona khona video thanda ngumuntu wonke ake bayibona then bethe ezinye ngoku Ndiyakuva mfethu yatsho mani ndandikhe ndakuthi che nampha kuno 3 million viewers phaka TikTok nenza nala way ndandikhe ndayibona pha kuthiwa ngutractor andiyani wangutractor ntoni but nanizokwenza imovie pha kusele nto yeni yemovie ke ngoku yaphelela lapha into yani la way movie asibetha no Mr Oxford man uyapha esigele like izo wayapha esigele nangaphandle sayibetha besigele ya-drain ngaphandle ke anqabi wezo victorizer man ubona zawe otherwise la movie ezibantsweku man sendiyazi because sendiyicingile lawe indimi kalo wenza lawe yabo okay uyavakala wena njayami ba ucreative so like for abantwana like abasixelele bale content njengeyakho basishaya ngoyenza like ungabacebisa uthi bathini baze kumbaxelela okay jonga man bathini umuntu ngasathi gcine content yakhe man ungakopa umuntu wena nami eqaleni ngathi ngifuna ukopa abantu man bona man kuse man ezicontent yami ayibona content man ndiyenza kubeka ngayo ke uyabona nokugcina content yakho man ngathi gcina content efana nekabani uyavakala wena ba ekuse singakhali nge-relevance but ke into esiphila ngayo apha i-relevance siyabambisana into efana noyomnye umuntu iyo zifane nayo but ke indlela endiphuhlisa ngayo ingafani ke ngohlobo lakhe ndiyakuva wena njayami so hayi namhlanje siyayivala